Райсом хорз нӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ ӕмӕ у зӕрдӕрухс райсомтӕ кӕнӕд. Эфиры программӕ «Сӕумӕрайсом» ӕмӕ хӕстӕгдӕр рӕстӕг арвитдзыстӕм иумӕ. Абон сӕ профессионалон бӕрӕгбон у таможнӕйы кусджытӕн. Ӕмӕ йӕ сбӕрӕг кӕндзысты ӕппӕт дунейы дӕр. Кӕд ӕй Уӕрӕсейы дыууын фӕндзӕм октябры бӕрӕг кӕнынц, уӕддӕр сӕ ӕппӕтдунейон бӕрӕгбон дӕр нӕ ферох уыдзӕн. Нырыккон царды уавӕртӕ сӕ домынц стыр бӕрнондзинад, ӕвӕллайгӕ фӕллой ӕмӕ профессионализм. Алы бон дӕр арӕнты сӕрты ауадзынц мингай адӕймӕгты. Ӕмӕ хъуамӕ къӕрцхъусӕй лӕууой, ма бауадзой закъон чи халы, ахӕм цаутӕ ӕрцӕуыныл. Ацы бӕрӕгбон фыццаг хатт фидаргонд ӕрцыд 25 азы размӕ. Цӕгатирыстойнаг таможнӕйы кусджыты сӕйраг хӕстӕй ма иу у наркотиктӕ ласынимӕ тох кӕнын дӕр. Ӕгъдаухӕлдтытӕ не руадзынӕн специалисттӕ фӕаразынц алыхуызон сгарӕн мадзӕлттӕ. Уӕдӕ цымӕ куыд сӕмбӕлынц сӕ бӕрӕгбоныл таможнӕйы кусджытӕ, уый тыххӕй афӕрсдзынӕн мӕ уазӕджы. Уый та у Тедтойты Чермен. Дӕ райсом хорз, Чермен. Райсомы хорзӕхтӕ уӕд. Ӕгас нӕм цу, райс нын арфӕтӕ бӕрӕгбоны фӕдыл. Нӕ зӕрдӕ дын зӕгъы, цӕмӕй дӕ куыстӕй кӕддӕриддӕр дӕ зӕрдӕ райа. Стыр бузныг. Радзур-ма, Чермен, сымах уӕ бӕрӕгбоныл куыд сӕмбӕлут, куыд ӕй фӕбӕрӕг кӕнут? Цавӕр традицитӕ уӕм и? Раст куы зӕгъӕм, уӕд бӕрнон куыст цы адӕм кӕнынц, ацы афон уыдонӕн вӕййы дзуапп дӕттын афон. Кӕддӕр хицауадӕй нын цы хӕслӕвӕрд уыди, мӕ куыд сӕххӕст кодтам. Ома хатдзӕгтӕ фӕкӕнут, О, ӕнӕмӕнг. Мӕ уый азы кӕроны нӕ, фӕлӕ уӕ профессионалон бӕрӕгбоны. Махмӕ азы кӕрон цы хатдзӕгтӕ ӕрхауынц, уый иу хъуыддаг, фӕлӕ цыфӕнды бӕрӕгбон дӕр куы вӕййы, уӕд фӕиртасынц, хуыздӕр чи бакуыста, Хуыздӕр куыд бакуыста, уый та хатдзӕгтӕгӕнгӕ. Мӕ хуыздӕр чи бакусы, уымӕн чи зоны, мӕ цыдӕр уӕлдай кад скӕнынц, афтӕ вӕййы? Вӕййы, ӕнӕмӕнг кадджын уавӕры фембӕлӕм, байхъусӕм, чи куыд бакуыста, ууыл. Кӕмӕндӕр зӕрдылдарӕн гӕххӕтт, кӕмӕндӕр ӕндӕр хӕрзиуджытӕ, афтӕ дарддӕр. Чермен, уӕд ӕвӕццӕгӕн ды рагӕй кусыс ацы куысты, нӕ? Цал азы? Кусын рагӕй. 1905 азы Цӕгат Ирыстоны университет, паддзахадон университет каст фӕдӕн. Куыстагур фӕзылдтӕн Ирыстоныл. Иу ахӕм мӕ зӕрдыл мӕ хъусыл ӕруади ахӕм цау, зӕгъгӕ, таможни агурынц ӕрыгон специалисттӕ. Уый адыл гӕххӕттӕ балӕвӕрдтон таможнимӕ, иунӕгӕй нӕ, ме мбалимӕ, Бестау Сосланимӕ. Иу ахӕмы нӕм фӕсидтысты. Юридикон факультет каст фӕдӕн, мӕнӕн юридический отделы хицау нӕ къух сарӕзта. Уыцы рӕстӕджы уыди Сӕлбиты Рамазаны чызг Белла. Фембӕлдыстӕм, хицауимӕ мын бамбарын кодта. Куысты ныллӕууын у фыццаг къахдзӕф. Махӕн та не хӕс уыдзӕни таможнийы ном бӕрзонддӕр исыныл. Паддзахады охыл кусгӕйӕ. Уӕд ӕрмӕ скуыст кӕнын. Чермен, ма боны бон нӕ фӕфӕсмон кодтай, ацы куыст кӕй равзӕрстай, ууыл? Раззӕгъгӕйӕ. Раззӕгъгӕйӕ нӕ. Куыст адӕмӕй аразгӕ у. Цы къорды кусын, уымӕй разы дӕн, ныронг дӕр, гӕнӕнимӕ мӕнӕй дӕр разы сты. Ӕвӕццӕгӕн, уӕ куысты цыдӕр зындзинӕдтӕ дӕр и, фӕлӕ уӕддӕр дӕ куыст куы нӕ уарзай, уӕд ӕм алы бон нӕ уайдзынӕ, нӕ афтӕ зӕрдӕргъӕвдӕй. Ды дӕ куыст фылдӕр цӕй тыххӕй уарзыс? Куыд ӕй загътон, афтӕмӕй рӕсугъд къорд сты, ӕз кӕимӕ кусын, уыцы адӕм. Зын куыст дӕр у, уымӕн ӕмӕ архайд цӕуы фӕсарӕйнаг адӕмимӕ дӕр, уӕрӕсейаг адӕмимӕ дӕр. Адӕмимӕ кусын та, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕнцон нӕ вӕййы. Фылдӕр йӕ зындзинад алы адӕмыхӕттытимӕ кӕй кусыс, уый у, ӕви ма дзы ис цыдӕр къуылымпыдзинӕдтӕ? Бӕрнон куыстӕн йӕ хабар афтӕ у, ӕмӕ фӕндаггоны куыд фӕфӕнды, йӕ цард дӕр, йӕ фӕндаг дӕр ӕдзух афтӕ нӕ рауайы. Ӕз та кӕд йӕ ныхмӕ нӕ лӕууын, уӕддӕр закъоны фарс лӕууын. Мӕнӕ нӕ ныхас ӕдзух иу кӕронмӕ тагъд не рцӕуы. Алкӕд нӕ баныхас кӕнут, нӕ? Ныхас ууыл нӕу, алкӕд нӕ баныхас кӕнӕм, фӕлӕ Ома закъон цӕмӕй ма фехалат, нӕ? Махӕн нӕ хӕс у закъон ӕххӕст кӕнын. Фӕндаггонӕн та цӕмӕй ӕнцондӕрӕй ацӕуа хъуыддаг. Чи зоны мӕ цыдӕр диссаг цаутӕ-иу уыди, мӕ-иу арӕнты сӕрты фӕндыди адӕмы цыдӕр ӕнахуыр дзаумӕттӕ аласын кӕнӕ цӕрӕгойты. Радзур ма ахӕм цауты тыххӕй, дӕ зӕрдыл цы бадардтай? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, иумӕ дыууӕ нӕ уыдысты уыцы цаутӕ. Зӕрдылдарӕн дзы ӕрымысдзӕн ахӕмтӕ. Нӕуӕдзӕм азты кӕрон хуымӕтӕг рейсы автобус Мӕскуыйӕ Тбилисмӕ. Мах раиртӕстам Уӕрӕсейы. аргъуаны исбон ластӕуыди, зӕгъгӕ. Разындысты тынг бирӕ, уыди дзы иконӕтӕ, ӕндӕр гӕрзтӕ. Ӕмӕ сын эксперты ныхасмӕ гӕсгӕ аргъ скодтой 2 милуан долларӕй фылдӕр зыбытыйнаг автобусы. Уыдонмӕ лыстӕг кӕсгӕйӕ раиртӕстам дзы хъӕдабӕ хъуымацӕйгонд ӕмбӕрзӕн. Ӕмӕ уыцы иунӕг ӕмбӕрзӕнӕн эксперттӕ аргъ скодтой 900 000 долларӕй фылдӕр. Йӕ зынаргъдзинад та уыди, ӕмӕ уыди рагарӕзт. Уыди зӕлдаг ӕндахӕй дӕр, стӕй ӕвзист ӕндахӕй хуыд, нывӕфтыд. Диссаджы рӕсугъд уыди, мӕ нард дӕр уый тыххӕй скодтой. Лӕгӕй худӕгӕн радзура ӕви дудӕгӕн радзура, уый нӕ зон, иу ахӕм цау дӕр ма нӕм уыди, кӕдӕй зоныс уӕртджын хӕфс, черепаха. Ахӕмтӕ дӕр нӕм ластой, ӕмӕ иумӕ дыууӕ куы уыдаиккой, диссаг нӕ уыди, фӕлӕ дзы иу машинӕйы бавӕрдтой 3000-ӕй фылдӕр. Ма сӕ кӕдӕм ластой? Кӕцӕй ма кӕдӕм? Уӕрӕсейӕ сӕ ластой Гуырдзыйы рдӕм. Дыууӕ ӕрыгон лӕппуйы, рогласӕн хӕдтулӕджы. Тынг бадис кодтой, куы сӕ сӕрдтам, уӕд. Ома ма сын фарстат, цы дзы кӕнут, зӕгъгӕ, кӕдӕм сӕ Ӕмбӕхсгӕ сӕ кодтой. Ӕмбӕхстӕй сӕ ластой, уый ма сӕ ластой, ӕндӕр цы зӕгъон. Хъуамӕ йӕ фӕхицӕн кӕнӕм, хуымӕтӕг адӕймаг цӕуы йӕ хӕдтулӕгыл ӕви уӕзласӕны. Фарста куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй хуымӕтӕг адӕм фӕндагыл чи цӕуы. Хуымӕтӕг, хуымӕтӕг, о. Сӕ зӕрдӕуарзондзинадӕй ӕрбакувынц. О. Мӕнӕ дын къӕбӕр, мӕнӕ дын адджинаг, мӕнӕ дын дӕргъ исты, мӕхи хӕцӕхӕрадонӕй зӕгъгӕ. Мӕ сын раст куы зӕгъон, уӕд хатыр курӕгау фӕмбарӕн кӕнӕм. Махӕн уыдӕттӕ нӕ куысты мидӕг айсын нӕ бон нӕу. Уымӕн мӕ мӕ уый тыххӕй ныхас дӕр ӕрхаудзӕни. Ӕгӕрӕй куы скарз кӕной, та гӕнӕнимӕ куыст дӕр фесафон. Ома не мбӕлы, нӕ? Не мбӕлы. Ахӕм лӕвӕрттӕ исын не шофыртӕй? Не мбӕлы. Хорз. Уӕдӕ кӕд ды дӕр ӕрыгон ӕрбацыдтӕ ацы куыстмӕ, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, сымах дӕр уӕ цӕст дарут ӕрыгӕттӕм. Ӕрыгӕттӕ дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ кусы. Мӕ цавӕр миниуджытӕ гӕсгӕ райсут ӕрыгӕтты куыстмӕ абоны бон? Бузныг дӕ фарстайӕн. Дзуапп та цӕй тыххӕй раттинаг дӕн? Хӕрзӕрӕджы нӕм тынг бирӕ ӕрбайстой кусджытӕ. Ӕрыгӕтты нӕ? Ӕрыгон кусджытӕ. Ӕмӕ сӕ фыццагдӕр мах агурӕм, домӕм куыстуарзондзинад. Дӕсныйад райсын иу бонмӕ никӕй къухы бафтыди ныры онг. Ӕмӕ кӕд фыццаджыты лӕг нӕ фарӕхсы кусынмӕ, уӕд ын йӕ цӕстмӕ ничи дары. Бонӕй-бонмӕ чи кусы, уый скадджын вӕййы лӕгӕн йӕ цӕсты, хицауы цӕсты дӕр. Ӕмӕ дзы иу хатт мӕ зӕгъын, агурӕм куыстуарзондзинад. Ӕндӕр ӕй сахуыр кӕндзыстӕм, ницы бавгъау кӕндзыстӕм. Ома арӕхон вӕййы афтӕ ӕрыгӕтты райсут куыстмӕ, мӕ сӕ сахуыр кӕнут, нӕ? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, куыстмӕ чи рбацӕуы, уый йӕхӕдӕг хъуамӕ уа специалист. Фӕлӕ куысты ныллӕууын, хъуамӕ йын амондгӕ дӕр бакӕной, уый фӕстӕ та ӕрмӕстдӕр домгӕ. Ер мах дӕр афтӕ кусӕм, фыццаг уал бацамон, куыд кӕнгӕ у, рӕвдз кӕнгӕ, цӕрдӕг кӕнгӕ, райсом та зӕрдом. Хорз, Чермен, нӕ ныхасы кӕрон нӕ не мкусӕг бацӕттӕ кодта ӕрмӕг о профессийы тыххӕй уым бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ ӕмӕ йӕм иумӕ бакӕсӕм. Хорз? Кӕсӕм. Абон, дыууын ӕхсӕзӕм январы ӕппӕт бӕстӕты дӕр бӕрӕг кӕнынц таможнӕйы кусӕджы бон ӕмӕ сын ӕз дӕр арфӕ кӕнын. Уӕдӕ цымӕ цы нысан кӕны дзырд таможня? Йӕ бындуры ис тюркаг дзырд тамга, ома сӕрмагонд гакк. Ӕвӕрдтой йӕ дзаумӕттыл кӕнӕ фосыл, цӕмӕй йӕ зоной, кӕй сты, уый. Рагон уырыссаг паддзахады та тамга нысан кодта базарадон хъалон. Дуне куыд ивта, афтӕ ивта фиддонты нысан дӕр ӕмӕ тамга сси дзаумӕттӕ раласыны кӕнӕ сӕ баласыны хъуыддаг домӕнтӕм гӕсгӕ. Ӕмӕ уӕд сӕвзӕрд сӕрмагонд куыстуат. Уӕдӕ таможнӕ дӕр йӕ архайд уӕрӕхдӕр кӕнын райдыдта ӕмӕ йӕ сӕйрагдӕр хӕс сси бӕстӕйӕ ӕнӕзакъонӕй алы дзаумӕттӕ аласын ӕмӕ ӕрбаласын ма бауадзын. Иннӕ ахсджиаг хабар та таможнӕйы хъалонтӕ фидын. Уӕдӕ ӕхцаимӕ баст хъуыддӕгтӕм дӕр йӕ кусджытӕ лӕмбынӕг кӕсынц. Раст зӕгъгӕй, адӕм цы нӕ аласынмӕ бахъавынц арӕнты сӕрты. Ӕмӕ алы бӕстӕйӕн дӕр ис йӕхи домӕнтӕ. Зӕгъӕм, Израилӕй нӕй дыргътӕ ласӕн, Араббаг Эмираттӕм та нӕй карз нозт ласӕн. Закъон фехалынмӕ йӕ ныфс чи бахӕссы, уыдоны таможнӕйы кусджытӕ уайтагъд рацахсынц. Евроцӕдисы бӕстӕтӕй нӕй цӕрӕгойтӕ ласын, фӕлӕ закъон чи нӕ фехалы, ахӕмтӕ кӕдфӕндыдӕр вӕййы. Куыд уынӕм, афтӕмӕй таможнӕйы кусджыты ӕнкъард кӕнынмӕ нӕ февдӕлы. Хуымӕтӕг нӕу сӕ куыст, нӕу сын уӕдӕ ӕдасдӕр. Гъемӕ сын нӕ зӕрдӕ зӕгъы ӕнӕниздзинадмӕ бирӕ хъару. Уӕдӕ нӕ ныхасы кӕроны де мкусджытӕн дӕ зӕрдӕ цы зӕгъы, ис дын фадат раарфӕ сын кӕнай, чи зоны ма дӕм кӕсдзысты телевизорӕй, ӕмӕ сын иу цалдӕр ныхасы. Табуафси. Мӕ зӕрдӕ зӕгъы, стыр бузныг. Ӕз мӕхӕдӕг ӕрыгонӕй куы рбафтыдтӕн таможнимӕ, уӕд мын куыст чи бацамыдта. Кӕстӕртӕн та мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй Таможнимӕ бӕлгӕйӕ, лӕгӕн йӕ къух куы саразой ӕмӕ йӕ куы рбайсой куыстмӕ, уӕд ӕй ма рох кӕна. Ӕддӕ чи лӕууы, фӕндаггон мӕгуыр кӕй у, ӕмӕ йын фӕкӕсын кӕй хъӕуы закъоны охыл. Бузныг, Чермен. Мах зӕрдӕ дӕр уын зӕгъы бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ. Уӕ фӕндӕгтӕ сымахӕн дӕр рӕсугъд уӕнт кӕддӕриддӕр ӕмӕ дзӕбӕх ут. Дӕ цӕрӕнбон. Бузныг. Азӕй-азмӕ нӕ къӕлиндар хъӕздыгдӕр кӕны иннӕ бӕстӕты фӕзынӕг бӕрӕгбӕттӕй. Уыдон ныл хорзырдӕм ахадынц уыцы хъуыддаджы ӕмӕ нын фылдӕр хатт нӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕнынц, царды аргъ кӕнын цӕмӕн хъӕуы, уыцы хъуыддӕгтӕ. Уыдонӕй иу у ӕмкъайы бон. Бӕрӕгбон фӕзынд Ирландийы, уый фӕстӕ ныффидар Уӕрӕсейы дӕр. Уӕвгӕ, ирон адӕммӕ ахӕм бӕрӕгбӕттӕ нымад никуы уыдысты, фӕлӕ бинонты ӕнувыддзинад, уарзондзинад ахсджиаг уыдысты кӕддӕриддӕр. Бинонты амондӕй зынаргъдӕр ницы вӕййы. Хистӕртӕ кӕрӕдзийы хорз куы фембарынц, уӕд уый кӕстӕртӕн дӕр дӕнцӕг вӕййы, цард куыд аразын хъӕуы, уымӕн. Ӕмӕ уӕ ӕз абон базонгӕ кӕндзынӕн диссаджы бинонтимӕ. Цӕй уӕдӕ, фенӕм сӕ. Оля, дӕ бон хорз. Албон нӕм гас цӕут. Куыд стут? Ницы нын у, рацӕут мидӕмӕ. Арфӕ уын кӕнӕм, абон у ӕмкъӕйтты бон. Ӕмӕ сымах дӕр зымӕгимӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уыцы бӕрӕгбон фӕбӕрӕг кӕнут. Афтӕ у ӕви нӕ? Уӕдӕ нӕу, уыйбӕрц кӕимӕ фӕцӕрай, уый. Мӕ куыд сымбӕлут? Уӕртӕ Уырызмӕг дӕр рацӕуы йӕхӕдӕг. Уӕртӕ рацӕу. Уырызмӕг, дӕ бон хорз. Алы боны гас цӕут. Дӕуӕн дӕр арфӕ кӕнӕм абон ӕмкъӕйтты бон ӕмӕ сымах дӕр уыцы бӕрӕгбон фӕбӕрӕг кӕнут ӕнхъӕлдӕн ӕмӕ нӕ? Фӕбӕрӕг кӕнӕм бӕгуыдӕр. Мӕйыл куыд сымбӕлут, цавӕр традицитӕ уӕм и, чи зоны мӕйыл Адӕмӕй уӕлдай махмӕ дӕр ницы традицитӕ и. Махмӕ нӕ хъӕуккаг адӕммӕ бацин кӕнӕм, чи нӕм ӕрбацӕуй, хӕудыл, кӕрӕдзийыл, сывӕллӕттыл. Кӕстӕртӕ нын и бирӕ, так что Тынг кӕстӕртӕн тынг дзӕбӕх дыууӕ гыццыл лӕппуйы нӕм и, мӕ уыдон куы рцӕуынц, уӕд махӕн вӕййы праздник. Цас цӕрут иумӕ? 52. 53 год. Дыууадӕс ӕмӕ дыууиссӕдз, нӕ? Уӕдӕ, уӕдӕ. Мӕхимӕ кӕсын амондджын. Мах кӕрӕдзимӕ мӕнӕ схуыст ныхас дӕр никуы скодтам. Ахӕм лӕг уыди мӕ дӕм мӕнӕ куы смӕсты уа, уӕддӕр, уӕддӕр йӕ тӕвдӕй не сдзурдзӕни, фӕлӕ ацӕудзӕни, фӕрацу-бацу кӕндзӕни, стӕй уӕд куы рбацуа, уӕд дын ӕй зӕгъдзӕни, раст нӕ уыдтӕ. Мӕ афтӕмӕй хӕларӕй фӕцардыстӕм, мӕнӕ кӕрӕдзи мбаргӕ. Цард мӕнӕ ӕркуыд у, афтӕ ӕнцон нӕ уыди. Ӕз ӕрцыдтӕн тынг ӕрыгонӕй. Мӕ газ нӕ уыд, дон нӕ уыд. Уалӕ кӕцӕй хастон кӕрӕмисӕй дон, суг ӕрсӕтт, арт бакӕн. Сывӕллӕттӕ дӕр мын афтӕ кӕрӕдзи фӕдыл ӕртӕ чызджы мӕ ӕртӕ дыууӕ чызджы фӕстӕ нын лӕппу уыди, цыппараздзыдӕй амарди, мӕ та ногӕй чызг. Ӕз уӕд иу кӕддӕр куы уыди, уӕд ӕхсӕзмӕйдзыд лӕппу. Фыдӕбон бирӕ фӕкодтон, фӕлӕ кӕрӕдзи куы мбарай мӕ хӕлар куы цӕрай, уӕд уыдӕттӕ дӕр рӕстӕг куы рацӕуы, уӕд, уӕд уже ӕнцондӕр у, фӕлӕ ма дарддӕр тухӕнтӕ куы кӕнай, уӕд, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ тынг зын у цӕрын. Афтӕ, афтӕ кӕрӕдзийӕн ӕртӕккӕйы рӕстӕджы куыд нӕ зонынц, кӕстӕртӕ хатыр кӕнын нӕ зонынц, куы рамӕсты уа, уӕд куы рамӕсты уа, йӕ маст ракалы, куы рамӕсты уай, уӕд ӕй куы нӕ аныхъуырай. Ӕмӕ куы нӕ фӕлӕууӕд, афтӕмӕй цард змӕст цӕуы. Оляйыл куыд амбӕлдтӕн, ӕз гаражы куыстон шоферӕй. Ӕмӕ изӕрӕй гаражӕй куыстӕй куы ӕрбацӕуыдтӕн, уӕд кӕсын ӕмӕ иу цыдӕр рӕсугъд чызг фӕндагыл ӕрцӕуы. Хӕрӕгуӕрдон, хӕрӕгуӕрдоны, ӕвӕццӕгӕн, цыдӕр куыстой, мӕ кӕйдӕр хӕрӕгуӕрдон, мӕнӕ ам дӕллаг хъӕу уыди, ӕмӕ йӕ уый сӕхимӕ кодта хӕрӕджы хицаумӕ. Мӕ йӕм фӕндагыл амбӕлдыстӕм, уӕлӕ хиды цурмӕ йын афтӕ зӕгъын, зӕгъын, нӕ хур дӕ бон хорз, мадам гас у. Зӕгъын, ды кӕй чызг дӕ, мадам? Мӕ афтӕ йӕ сӕр ныггуыбыр кодта, мӕ афтӕ, ӕз дам Айларты чызг дӕн. Мӕ зӕгъын, Айларты кӕй чызг дӕн, мадам Георгий. Мӕ йын йӕ фыды дӕр зыдтон, йе фсымӕры дӕр ын зыдтон. Мӕ зӕгъын, уӕд ӕз дӕу цӕуын нӕ зонын, ахӕм рӕсугъд чызг зӕгъын нӕ хъӕуы, ме зӕгъын ӕз ма зонын, ей зӕгъын, куыд, ей зӕгъын, куыд. Мӕхимӕ куы ницы ныккӕсон. Мӕ афтӕмӕй сабыргай-сабыргай иу амбӕлдыстӕм. Что дадон, ӕз шоферӕй куыстон, мӕ-иу сӕм суадтӕн, цыдӕртӕ-иу сын ӕххуыс сидзӕртӕ уыдыстӕм, нӕ фыд аварийы фӕмардимӕ. Ома сын ххуыс кодтай, Уырызмӕг? Дӕ цӕстыл куы рывӕрдтай, уӕд, нӕ? О, уӕд-иу сӕм фӕкастӕн цӕмӕдӕрты, стуртӕ сӕм уыди, мӕ-иу сын кӕм хос баластон, кӕм-иу сын цыдӕртӕ, В общем, мӕ мӕгуыр мад зӕрдӕ мын ӕлхӕдта. Кӕм-иу сын хуым куы кодтой, уӕд-иу сӕм фӕкастӕн. Афтӕмӕй базонгӕ стӕм. Уӕд минӕвӕрттӕ цас фӕстӕ барвыстай? Ӕви ӕскъӕфгӕ ракодтай? Ӕскъӕфгӕ нӕ, скъӕфын уый Уый йӕ сӕрмӕ нӕ бахаста. Мӕ сӕрмӕ нӕ бахаста, уый скъӕфын, уый. Ай, десятитӕ куы фӕци, уӕд уӕртӕ техникум ахуыр кодта. Ӕмӕ техникум куы фӕци, уӕд мӕнӕ магазины куыста нӕхимӕ. Ӕмӕ йын афтӕ зӕгъын, зӕгъын, Оля, йарӕбын, хибӕрттӕй кӕдмӕ цӕрыстӕм, зӕгъын, афтӕ, афтӕ, зӕгъын, минӕвӕрттӕ мӕ йӕ сӕр ныггуыбыр кодта ӕмӕ афтӕ Ома, дам, мах Знӕма цӕуын, никуыдӕм цӕуын. Цы условий, дам, цӕрӕм, дам, нӕ зоныс, ӕмӕ, дам, ер, дам, куыд, цы. Мӕ зӕгъын, сымах кӕд схъӕзныг стут, нӕхимӕ, зӕгъын, нӕ бинонтӕ нал уадзынц хъуыддаг бакӕ, хъуыддаг бакӕ, уже мыл, зӕгъын, фарастмӕ ссӕдз азы цӕуы. Мӕ зӕгъын, мӕ, мӕ, дам, дӕ куыд фӕнды, афтӕ бакӕ. Мӕ сӕ мад минӕвӕрттӕ барызтой, мӕ Мӕ сӕ бинонтӕ иууылдӕр зыдтой, сӕ мыггаг дӕр мӕ зыдтой, что афтӕ арӕх ӕмбӕлӕм кӕрӕдзиуыл, кӕрӕдзи зӕрдӕмӕ цӕуӕм. Мӕ афтӕмӕй нӕ цард бабастам. Хӕларӕй фӕцардыстӕм. Ис нын ӕртӕ чызджы, лӕппу, ӕртӕ сиахсы, амӕй ай дзӕбӕхдӕр сиӕхстӕ. Мӕ внуктӕ сты нӕ авд фондз лӕппуимӕ дыууӕ чызджы. Нын пӕты хистӕр ГМИ фӕци, иннӕ Мӕскуыйы юрфак фӕци, дыууӕ дӕр службӕ дӕр бакодтой ӕмӕ арбитражный суды кусы, звонят, поздравляют. Иннӕтӕ ма ахуыр кӕнынц, уыцы дыууӕ дзы уже взрослыйтӕ сты мӕ мӕнӕй сӕ нал фӕуадзы, хъуыддаг бакӕнут. Мӕнӕ ам чи гыми, чи фӕци, уый ӕвцӕгын. Кӕй ракурон, тӕккӕ вначале они дам согласны на все, а потом дам уже начинают много требований у них. Ахӕм афтӕтӕ, в общем. Ис нын ӕртӕ дзӕбӕх сиахсы уже дзы нӕ зӕрдӕ никӕмӕ хсайы. Что другом кодтан, уӕд уый мӕ хъуыди дӕр никуы уыди. Ныр та куы фӕкувын, ну, мӕнӕ уӕд афтӕ фӕзӕгъын. Нӕ зӕронд нын нӕ кӕстӕртӕ буц куыд дарой, молодое та мӕ хъуыди дӕр никуы уыди. Мӕ сӕ бон-бонмӕ сӕ рӕвдыдысты. Нӕ программӕ нын дарддӕр хӕццӕ кӕны нӕ уацхӕссӕг Габуты Альбинӕйы ӕрмӕг. Цӕй уӕдӕ иумӕ йӕм бакӕсӕм. Иу фарст дын ратдзынӕн, ӕмӕ йын раст дзуапп куы радтай, мӕ ныхасы лӕвар дӕ хай фӕуыдзӕнис. Раст куы нӕ радтай, уӕд та иваргонд ӕрцӕудзынӕ, бахатыр кӕн. Ницы кӕны, хъусын уӕм. Зӕгъ-ма, дыууӕ уды сӕ цард куы баиу кӕнынц, уӕд уый иронау куыд хуыйны? Ома, брак иронау куыд хуыйны? Прямо вот на языке. Чындзӕхсӕв. Бинонтӕ. Бинонтӕ уый семья. О, да. Брак та? Уарзондзинад нӕ ана? Уарзондзинад это любовь. Любовь. Куыд хонынц? Ты не зоныс? Наа. Нӕ. Google-мӕ кӕсӕн нӕй. Брак. Бинонтӕ уый семья. Бинойнаг, бинойнӕгтӕ. Дыууӕ бинонтӕ. Чындзӕхсӕв, уарзондзинад, брак, нӕ? Может, их хъуыды кӕнын. Хуыйны ӕмкъайад. Кӕрӕдзимӕ дӕр ма афтӕ дзырдтой ме мкъай. О, точно. И даже свидетельство о регистрации брака, если честно, пишут о мкаят. Дӕ ивар таудзӕнис уый мидӕгмӕ, дӕ бинойнагмӕ бадзур ӕмӕ йӕм иронау куыд ӕмбӕлы, афтӕ йӕм дӕ хъуыды бахӕццӕ кӕнын, истытӕ бацамон. Мӕнӕн бинойнаг нӕ зоны. Ӕфсӕрмы кӕнын. Нӕ, нӕ, стыр бузныг, жас. Раст куыд дзургӕ у цардӕмбалмӕ? Нӕ фыдӕлтӕм-иу номӕй нӕ дзырдтой. Номӕй нӕ дзырдтой, о, махайыр, нӕ ус, нӕхион, нӕ сӕрыхицау, не фсин. Номӕй хъуамӕ ма дзурай, уый хӕдзары хистӕр, ну, нӕлгоймаг, махайыр. Мӕм куыд фӕдзурынц, мӕ цардӕмбал. Хӕдзары хистӕр. Мӕ сӕрыхицау. Мӕ сӕрыхицау. Сылгоймагмӕ та не фсин. Не фсин. Нӕ ус. Нӕ ус. Сылгоймагмӕ та нӕ бинойнаг, нӕ? Не фсин. Вот так, все. Давай медаль. Нӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ, уыйадыл нӕ эфир кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бузныг, дзӕбӕх ут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут. Нӕ иннӕ фембӕлдмӕ.